kelompok 7, kami akan melakukan praktek pembuatan es krim tanpa kulkas. Perkenalkan, nama saya Wilson Arya Syahbil. Saya Muhammad Dafa Baliski. Jangan lupa tonton videonya guys. Bagaimana hasil dari eksperimen ini? Apakah es krim yang dihasilkan sudah mencapai konsistensi yang diinginkan? Jawabannya, hasil dari eksperimen ini menunjukkan bahwa es krim mencapai konsistensi yang cukup baik setelah dikocok selama sekitar 10-15 menit. Namun, hasil akhir bisa bervariasi tergantung
Dan juga mengapa kita perlu menambahkan garam dapur ke dalam es batu? Dan apa fungsi garam dan proses pembuatan es krim ini? Jadi garam ditambahkan ke dalam es batu untuk menurunkan titik beku es, sehingga menjaga suhu es dan mendapatkan suhu yang lebih dingin di sekitar kantong es krim. Proses ini memungkinkan campuran es krim membengku lebih cepat dan lebih efektif. Nomor 3, apa perbedaan hasil eksperimen ini dengan proses membuat es krim menggunakan kulkas? Apakah ada kelebihan atau kekurangan dari metode tanpa kulkas ini? Jawabannya yaitu pembuatan es krim dengan kulkas biasanya memakan waktu lebih lama tetapi menghasilkan tekstur es krim yang lebih halus karena perbandingan dingin yang lambat dan stabil. Metode tanpa kulkas meskipun lebih cepat bisa menghasilkan es krim dengan tekstur yang kurang halus karena pembekuan yang lebih cepat dan tidak merata. Kelebihannya itu metode ini cepat dan tidak memerlukan peralatan yang khusus. Kekurangannya yaitu tekstur es krim mungkin kurang halus dan konsistensi bisa kurang stabil. Saya akan menjawab pertanyaan nomor 4. Apakah ada cara lain untuk membuat es krim tanpa kulkas yang mungkin lebih efisien atau menghasilkan es krim dengan tekstur yang lebih baik? Jawabannya adalah beberapa metode alternatif, termasuk penggunaan mesin es krim manual yang tidak memerlukan listrik atau menggunakan metode nitrogen cair untuk membekukan cepat yang dapat menghasilkan tekstur es krim yang sangat halus. Kesimpulannya adalah metode membuat es krim tanpa kulkas walaupun dapat dikerjakan dalam waktu singkat, namun kita dapat memilih metode lain yang lebih efisien dan juga memberikan tekstur es krim yang lebih baik. Sekian video praktek dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.